Karpathos, l'île suspendue, l'île dans le ciel des dieux. D'où que l'on se place, que l'on se trouve sur l'île ou qu'on la survole, elle donne l'impression d'un immense navire aux formes violentes. Impossible ici de distinguer les limites entre ciel et mer, entre hommes et dieux. Tout se confond, se mélange, s'intègre à tout dans les formes et dans les couleurs. L'eau à la lueur de l'éther, le berger, le regard des dieux. Ce soir, je regarde la mer au large de Karpathos. Dans l'abîme d'une fosse sous-marine scintille faiblement un diamant caché. Et comme l'éclat de ce diamant se renforce, il me semble entendre imperceptiblement le battement de cœur d'un nouveau-né. Cette simplicité implique la présence du Dieu. La moindre particule d'existence exhale une telle force qu'on ne peut douter un seul instant de la présence du Dieu. L'homme, sans guide intérieur, n'existe pas aussi intensément. Ici, le Dieu offre le superlatif aux choses. L'indigo à l'azur, la transparence à la clarté, l'ébène à la nuit, la crevasse à l'aride, la couleur de l'encre au bleu profond des yeux, le parfum entêtant à l'arôme ébauché, le miel sombre au pollen naissant, le cri lancé à la parole battue, la sérénité de la prière au silence espéré. Partout, l'homme prie. Je prends la force de la mer dans le corps de l'homme. Je prends la force de la mer, éclate mes vaisseaux intérieurs, se brise sur les récifs de ma mémoire, explose en une nébuleuse fracassée, couronne de 1000 gouttelettes de sang. Je prends la force de la mer, étincelle brûlante, fièvre provoquée. Je prends la force de la mer, chaîne éclatée sur les rochers, puis répandue dans l'univers, en myriades de planètes, création originale, au créateur improvisé, qui donne son corps à la mer, pour qu'elle en fasse un monde, pour qu'elle en accouche d'un jour, lueur aveuglante d'un soir d'été, reflétée sur la roche blanche au sel pétrifié. Pourtant, lorsqu'on parcourt Saria à pied, on y ressent une intense activité. Dans les villages fantômes et ruinés, au détour d'une maison carrée, s'évapore l'ombre d'un esprit, comme l'eau fuit sous le soleil brûlant. Ici, une minute plus tôt, une paysanne vous aurait précédé. La trace de l'eau tirée du puits tend vers cette vérité. Mirage du temps qui n'existe pas. Sur l'air de battage d'Argos, dansent devant vous les villageois, ivres d'une fête éternelle. Vous regardez le soleil, l'espace d'un éclair, la fête s'évanouit. Ne demeure sur la pierre brûlante que l'empreinte furtive de la sueur sous les pieds des danseurs. En revenant vers Palatia, face à vous, Anamonda, le plus gros village de l'île. Même son nom est oublié. Tout ici s'exprime dans une géométrie stricte et calculée. Mm-hmm.